Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Billahi ta'ala wa li tafdhil balaya wa li musallifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita lanjut ngaji fikih. Beberapa waktu lalu masih bab tentang sunnahnya sholat, ya. Sunnahnya sholat. Kemarin sunnahnya sholat, jadi sebelum waktu sholat itu disunahkan untuk adzan dan iqamah. Jadi sebelum sholat itu sunahnya adzan dan iqamah. Kalau nggak salah beberapa waktu lalu ada pertanyaan nak nenggone kuburan, komate niku damel kot komati sholat nopo kot komatil kiamat. Iki tenggene setengah para alim ulama ndawuh nih tetep nggih nasol teng kuburan komate tetep komatis sholat. Mboten oleh dirubah komatil kiamat, mboten oleh. Soale kalimat azan, kalimat iqamah niku pun baku. Mboten enten satu pun riwayat hadis yang menulis boleh adanya lafaz iqamah menjadi qad qamatil kiamat, tidak ada. Makanya mazhab kuburan nak qomat kita tetap qad qamatis sholat. Eling-eling. Tapi kadung biar apa kadung. Salih saya usung oleh gawe qamatil kiamat di beberapa tempat. Termasuk kiase melih dalile tapi secara kias. Niku disunahno nak bayit lagi lahir niku diadani. Niku sunah. Diadani kuping tangan, dikomati kuping sing kiwa. Komati nggih biasa. Padahal niku bayit ya ora katene salat. Masuk bayit dikon salat. Makane niku sunah nak gadah bayi lahir ceprot sadurunge nggih krungu swara liya-liya niku dhisikno azan alih iqamah.
lah kula kali kiai niku didhawuhi kon macane ayat kursi. Terus Al-Ikhlas ping 3, Falak, Anas pisan-pisan. Disebulne teng gundunane. Supaya napa terhindar dari syaitan. Termasuk nak bayi lahir niku dongane ini a'idzuha minasyaitonir rajim. Jadi ini a'udzubika ya. Wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Ini doanya Nabiullah Zakaria ketika lahir anaknya Nabiullah Yahya alaihi salam. Ini a'idzuha ya, bika minasyaitonir rajim. Aku berlindung terhadap bayi ini dan keturunan bayi ini minasyaitonir rajim, dari godaan syaitan yang terkutuk. Itu. Kemudian berikutnya kemarin azan iqamat itu adalah sunnah sebelum dilakukan sholat ya, waktunya adalah sebelum masuk sholat, yakni azan dan iqamat. Ini pun jelasnya panjang lebar. Kemudian berikutnya wa ba'da dukhuli biha syai'an. Setelah masuk waktu sholat, sunnahnya ada 2. Sunnahnya ada 2. Jadi ini sunnah apa? Ini namanya sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad niku napa? Nah, lali dilakoni niku sunnah sujud syahwi. Niku jenenge sunnah ab'ad. Sitoke enten sunnah hay'ah. Sunnah hay'ah niku upama ditinggal ketika sholat itu tidak perlu ganti sujud sahwi. Ganti sujud sahwi niku hukumnya nggih sunnah, bukan wajib. Napa sing 2 perkara niku? Yang pertama adalah at-tasyahhudul awal, tahiyat awal. Tahiyat awal niku upama jenengan sholat gak ada tahiyat awal niku disunnahkan baca sujud syahwi. Dalile napa niki? Littiba'il ma'lumi min al-ahadits sahihi min ahadits Bukhari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama minas nataini minadz-dzuri lam yajlis bainahuma. Falamma qadha sholatahu sajada sajdataini tsumma sallama ba'da dzalika. Fasujudu litarkihi sahwan dalilu sunaituhu. Jadi sujud sahwi ketika tahiyat awal terlupakan, lali tahiyat awal, itu adalah mengikuti dalil yang sahih di dalam hadis yang sahih, yakni hadis Bukhari nomor 1167. Sesungguhnya Rasulullah SAW pernah berdiri dari 2 rakaat pertama di dalam sholat zuhur. Kemudian beliau tidak duduk di antara keduanya, artinya di antara kedua rakaat yang pertama dan 2 rakaat yang kedua, Nabi tidak duduk. Nah ini kalimatnya falamma qadha sholatahu, ketika beliau selesai sholatnya maka beliau sujud dengan 2 sujud, kemudian beliau salam setelah itu. Fasujudu litarkihi sahwan dalilul sunaitahu, sedangkan sujud meninggalkan sesuatu karena lupa
menjadi dalil akan kesunahannya. Ini gitu. Ini dalil Nabi tahiyat awal, lali tahiyat awal. Dan ini waktunya sholat dulu. Maka ketika selesai sholat, beliau sujud sahwi. Ingat sujudnya dua. Ini tengah hadis, Pak. Setelah selesai sholat, artinya bar salam. Sujud sahwi ini bar salam. Lupa nak saat turun salam ya nopo. Gimana nopo. Jadi sujud sahwi itu boleh dilakukan setelah salam. Okay. Dan sujud sahwi niku sujudnya ping pindho nggih. Sujud sahwi itu sujudnya 2 kali karena semua riwayat hadis menuliskan begitu. Bukan sujud sahwi itu sujudnya pisah. Tolong diiling-iling. Untuk pelaksanaan boleh sebelum salam, boleh setelah salam. Tapi ingat, Nabi setelah sujud sahwi, summa salama ba'da zalika, Nabi pun salam lagi. Jadi assalamualaikum ping 4. Nak dilakoni sujud sahwi ini sakwise salam. Nggih, dieling-eling iki. Lono kadang-kadang wae lali. Ya ora kadang ya ora lali gak ngerti. Sujud sahwi ini kadang-kadang pisah. Ini sunnah niki 2 kali. Karena sahih di dalam hadis yang sahih Nabi bersabda sholata summa falamma qada sholatahu sajadataini summa salama. Ketika Nabi telah selesai sholatnya, maka beliau sujud dengan 2 sujud, kemudian Nabi salam setelah itu. Ya, sudah sih. Berikutnya Fa'idha jalasta fi wasti sholati fatma'inna waftarish wa hidhaka yusra thumma tashahhada. Di dalam riwayat Abu Dawud, apabila kamu duduk di antara 2 rakaat yang pertama dan 2 rakaat yang kedua, maka duduklah kamu atau apabila duduk tahiyat awal maka tumakninahlah ya. Waftarish, dan duduklah iftirosh ya, iftirosh yakni didudui ini telapak kaki yang kiri, kemudian tekan yang sebelah kanan ya, kaki yang sebelah kanan, jari-jarinya menekan mengarah ke kiblat. Summa tasyahhad, kemudian tasyahudlah kamu. Itu terkait dengan kunut. Terkait dengan tasyahud awal. Kemudian yang kedua, tadi ada 2 sunnah ab'adnya sholat, yakni apabila ditinggal harus sujud sahwi. Yang kedua adalah kunut di dalam sholat subuh. Napa dalile kunut? Ruwiyal Hakim an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i fi sholati subhi fi raq'ati tsaniyati rafa'a yadayhi yad'u bi hadza du'a Allahumma hdini fi man hadait ila akhirih. Diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika mengangkat kepala beliau dari rukuk yakni i'tidal fi sholati subhi, di dalam salat subuh, fi raq'ati tsaniyati, di dalam rakaat yang kedua, rafa'a yadaihi, Nabi mengangkat 2 tangan beliau, yad'u, berdoa bihadza doa, dengan doa ini. Doanya apa? Allahumma hdini
fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait wa qini syarra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadhillu man walait wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Iku Nabi dengane ngoten. Nah ditambahi apa? Nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ila akhirih iku saya. Upama ndonga sampai niki tok ngoten napa. Wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Niku mandeg tekan niku mboten napa-napa. Jadi Nabi dulu ketika sholat subuh di rakaat yang kedua, beliau mengangkat kedua tangan beliau. Nah kalian nak ndonga kunut niku tangane diangkat. Qala Tirmidzi, menurut Imam Tirmidzi hadza hadisun hasanun. Niki hadis hasan dan sahih. Wa qala wala na'rifu an Nabi sallallahu alaihi wasallam fil qunuti fil witri syai'an ahsanu minhu. Kemudian sunnah lagi witir kunut tadi wa fil witri nisfisani min syahri Ramadan. Demikian juga disunahkan kunut itu adalah ketika separuh malam yang terakhir di bulan Ramadan ketika sholat witir. Sholat witir malam 16 niku disunahno sampai nangke riyoyo niku ben bar sholat witir niku ndonga kunut. Bar sholat witir maksudnya di rakaat keduanya sholat witir diken ndonga kunut. Niki dalile ruya Abu Dawud anil Hasan bin Ali radhiyallahu anhu allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatu aku lahunna fil witri. Diriwayatkan oleh Abu Dawud dari Hasan bin Ali radhiyallahu anhu berkata, telah mengajarkan kepadaku Rasulullah SAW kalimat yang aku baca. Kalimat-kalimat itu aku baca fil witri di dalam sholat witir. Apa doanya? Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait ila akhiri tadi sampai tabarakta rabbana wa ta'alait. Dan ini Imam Tirmidzi mengatakan ini hadisnya hadis hasan. Niki dalil niki Pak. Dalil ini. Nah Imam Syafi'i beliau menyampaikan bahwa ndonga kunut ketika witir itu sunnahnya adalah separuh malam yang terakhir di bulan Ramadan. Tetapi dari teks hadis ini tidak menyatakan sedikit pun terkait dengan separuh malam terakhir bulan Ramadan. Mana kalau sanjang ini ya, lu dalilin nopo si separuh malam terakhir bulan Ramadan nanti di belakang. Jadi teks hadis sahih diriwayatkan oleh Abu Dawud dari Hasan bin Ali. Niki tidak menyirat atau menyuratkan bahwa ndonga kunut itu dilakukan di separuh malam terakhir bulan Ramadan. Makanya niki Pak, dari hadis niki menurut Imam Hanafi, nah Imam Hanafi Pak, sholat witir itu sholat wajib. Menurut Imam Hanafi, sholat witir itu masuk kategori sholat wajib. Itu Imam Hanafi. Makanya orang India, Pakistan, Bangladesh mereka, orang daerah-daerah mereka mesti Pak, setiap hari setelah Isya mereka kalau khawatir nggak bisa bangun di malam hari, langsung mereka sholat witir.
witir. Setelah ba'diyah maka ditutup dengan witir. Dan setiap witir itu berdoa, doa kunut. Dan di sini di hadis ini doa kunutnya itu tidak menyuratkan mengangkat tangan. Tidak ada teks di sini itu adalah mengangkat tangan. Makanya orang-orang mazhab Hanafi bagi mereka setelah sholat isya ada kewajiban lagi, yakni sholat witir plus doa kunut. Dan kunutnya ini tidak mengangkat tangan. Makanya jenengan kalau sampai ini jenengan ben ngerti nggih. Makanya nak wong India niku salate luar biasa. Jadi rawatib niku mesti jangkep. Masih arek cilik, arek 5 tahun 10 tahun niku mesti sholat qobliyah, sholat ba'diyah, nak bar isya ya plus witir. Niku mriko makane luar biasa insyaallah. Jangan jenengan untuk boleh silahkan. Ini bukan terkait dengan masalah nyampur adukkan mazhab, tidak. Oke, silahkan kalau mau kita membiasakan diri untuk sholat witir setiap hari. Karena riwayatnya sahih, banyak riwayat hadis menyatakan bahwa Nabi dan sahabat-sahabatnya, termasuk sahabat yang terkenal Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, niku tidak pernah meninggalkan sholat witir. Makanya Pak Ibu nyuwun sewu, nak jenengan pamane pengen tahajud, kok tangine mepet subuh, niku jenengan prioritaskan sholat witir. Ojo sholat tahajud akhirnya witire hilang. Nggih nyuwun niki. Karena banyak riwayat hadis yang mana Nabi SAW menganjurkan kita untuk melakukan sholat witir. Maka dari itu bahkan gini kalau di mazhab yang lain sampai dihukumi wajib. Makanya tolong niki. Dan sholat witir, apakah Imam Syafi'i, apakah setiap witir harus doa kunut? Kalau menurut Imam Syafi'i mboten. Imam Syafi'i witir donga kunut hanya di separuh malam terakhir bulan Ramadan. Makanya jenengan witir mawon, masih mboten ada kunut, mboten napa-napa. Upama ndamel kunut pripun? Tambah saya. Jangan tambah kunut, tambah saya. Napa sing dalile napa separuh malam terakhir niki wa inda Abu Dawud anna Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu amma hum yakni fi Ramadan wa kana yaqnutu fil nisfil akhir min Ramadan wa fa'ala sahabi hujjatun idza lam yunkiru alaihi. Ini gimana? Menjadi dalil lagi Pak bahwa disunahkan membaca doa kunut ketika witir di separuh malam terakhir bulan Ramadan. Ini hadisnya bukan hadis ya, asar ya. Asar itu kelakuan sahabat. Diriwayatkan oleh Abu Dawud, sesungguhnya Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu dulu ketika bulan Ramadan maka beliau kunut di separuh akhir bulan Ramadan, yakni ketika sholat witir. Jadi kemudian dijelaskan lagi, demikian juga sahabat-sahabat yang lain melakukan hal yang sama, dan ini menjadi dalil sahabat-sahabat pun juga tidak mengingkari. Dan ini Pak sisi pandang di dalam hukum. Nah Imam Syafi'i damel riwayat asari sahabat niki wau sebagai dalil
bahwa yang disunahkan adalah separuh malam terakhir bulan Ramadan untuk doa kunut. Imam Syafi'i juga tidak membantah Pak tentang kalau Imam Syafi'i masuk dalam kategori sunnah muakkad ya salat witir nih. Itu tidak membantah bahwa sangat-sangat dianjurkan untuk sholat witir. Tetapi perkara pelaksanaan doa kunut, Imam Syafi'i mengambil dalil dari riwayat Abu Dawud. Kenapa begitu? Karena ini dilakukan oleh Ubay bin Ka'ab dan diikuti sebagian para sahabat. Makanya lana Imam Hanafi damel dalile niku wau Hasan bin Ali ya. Hasan bin Ali putrane Sayyidina Ali. Lah niki menurut Imam Hanafi secara kedekatan hubungan. Jadi Imam Hanafi ini Pak damel dalil hukum itu diperinci Pak, walaupun di riwayat ada hadis yang lebih sahih. Tetapi kalau hadis ini agak lemah, tetapi yang meriwayatkan ini adalah sahabat yang tingkat kedudukannya atau hubungannya itu dekat dengan Nabi, maka Imam Hanafi mengambil hadis ini. Jadi ada sahabat-sahabat yang dekat dengan Nabi, termasuk salah satunya gini Sayyidina Hasan. Itu kan cucunya Nabi, bahkan mulai cilik diopeni kanjeng Nabi. Mulai Imam Hanafi biasanya niku hadis-hadis yang diriwayatkan oleh sahabat-sahabat yang posisinya sangat dekat dengan Nabi, walaupun kesohihannya kurang, itu tetap diambil oleh Imam Hanafi. Niku ngoten nggih kersane jenengan ngertos tambah ilmu. Dan ini tidak perlu dipermasalahkan karena itu adalah amalan sunnah. Andaikan jenengan memakai pendapatnya Imam Hanafi bagus, setiap hari jenengan sholat witir, kemudian ditutup dengan doa kunut, monggo. Paling tidak setiap hari usahakan sholat witir. Jelas nggih? Kula nggih ngoten, kaya natangi kok telat, kaya niki wae rada telat. Ada biasanya datang ini pun dating gedeng untuk suwi. Ada nggih ngoten kan? Ya wis. Bagiane karek witir ya witir tok. Pun lanjut berikutnya. Wa hayatuha khamsata asyara khoslatan. Kalau tadi adalah sunat ab'ad, ada dua. Sunat ab'ad ada dua, yakni yang pertama adalah tahiyat awal, yang kedua adalah doa kunut dimasukkan di dalam sunnah ab'ad niku nggih Imam Syafi'i mensejajarkan. Iki adalah ikhtiyatnya Imam Syafi'i. Makanya enek dulur sing gak donga kunut nggih mboten napa-napa. Karena doa kunut itu adalah sunnah ab'ad. Mboten dilakoni disunahkan sujud sahwi. Berikutnya adalah hayatuha khamsata asyara khoslatan. Sedangkan sunnah hay'ah itu sunnah ditinggal salatnya tetap sah. Salatnya tetap sah, tidak perlu sujud sahwi. Napa sing pertama adalah raf'ul yadaini inda takbiratul ihrami wa inda ruku'i wa raf'i minhu. Ngangkat tangan niki termasuk sunnah hay'ah. Upama jenengan Allahu Akbar gak ada ngangkat tangan tetap sah. Tetapi kudu takbir, karena takbir itu takbiratul ihramnya niku mlebu rukun. Ini kan rukune salat nggih. Napa mawon niki nomor 1 enten niat nggih. Kemudian berdiri bagi yang kuasa
Kemudian yang ketiga takbiratul ihram. Allahu akbar. Kemudian baca Al-Fatihah, maca dengan bismillah, kemudian rukuk, tumakninah di dalam rukuk dan seterusnya. Itu. Jadi disunahkan adalah mengangkat tangan ketika takbiratul ihram, ketika rukuk dan ketika i'tidal. Itu sunnah. Makanya tolong niki masih sunnah ya ojo ditinggal. Soalnya sunnah itu kangge nempel. Ibarat kelambi niku nak bolong-bolong niku ditempel. Tempelin napa nggih amal sunnah. Makanya ojo disepelek nih sunnah-sunnah di dalam sholat. Tetapi nak kelalem, tetapi nak mungkin nopo pas kesusu repot dan lain sebagainya, ya ditinggalkan bukan nopo. Tapi usahakan jangan sampai ditinggalkan. Gini gua mengangkat tangan ketika takbiratul ihram dan ketika rukuk dan ketika i'tidal itu termasuk sunnah. Dalil nabawi al-Bukhari wa Muslim. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala ra'aitu Nabiy sallallahu alaihi wasallam iftataha takbira bis sholati farafa yadayhi hina yukabbiru hatta yaj'alahuma hadwa mankibaihi wa idza kabbara liruku'i fa'ala mislahu wa idza qala sami Allahu liman hamidah fa'ala mislahu wa qala rabbana walakal hamdu wa la yaf'al dzalika hina yasjudu wa la hina yarfa'u ra'sahu minas sujudi. Niki Pak. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam membuka salat dengan takbir. Ya, dengan takbir Allahu Akbar. Nabi memulai salat dengan Allahu Akbar. Farafa yadayhi hina yukabbiru. Maka Nabi mengangkat tangan ketika takbiratul ihram. Ini Nabi mengangkat tangan. Hal wa mangkibaihi kira-kira sejajar dengan pundaknya. Nabi ketika takbir sejajar dengan pundak. Ini di dalam hadis ini, di dalam hadis yang lain sampai telinga. Jadi wingi boleh di depan dada, boleh nenggone pundak, boleh di telinga. Telinga pun ada yang di bawah telinga, ada yang di atas telinga. Riwayatnya banyak. 1, 2, 3, 4. Itu posisi kalau takbir. Oke. Kemudian wa idza kabbara liku fa'ala mislahu. Demikian juga ketika takbir untuk rukuk, Nabi melakukan hal yang sama. Ketika mau rukuk, Nabi juga Allahu Akbar. Artinya apa? Ketika takbiratul ihram misalnya sak pundak, berarti rukuke ya sak pundak. Ketika takbiratul ihram sak mene ya rukuke sak mene. Nah, ketika takbiratul ihram sak menen arep rukuk ya sak menen. Kenapa? Kalau dalam hadis Nabi mengatakan melakukan hal yang sama ketika takbiratul ihram. Kapan? Ketika mau rukuk dan ketika mau i'tidal. Ngoten nggih. Jadi mungkin nak ngangkat tangan podo antara takbiratul ihram ketika mau rukuk dan ketika mau i'tidal. Wa idza qala sami Allahu liman hamidah fa'ala mislahu. Nabi pun melakukan hal yang sama ketika ngomong ketika sami Allahu liman hamidah. Dan ini riwayat hadisnya jelas. Artinya ketika Allahu Akbar itu bareng Pak, gerakan tangan sama gerakan lidahnya. Lidahnya ngomong Allahu Akbar, tangannya bergerak, bukan berurutan tapi bareng. Kemudian Nabi berdoa setelah membaca sami Allahu liman hamidah sambil mengangkat tangan. Nabi membaca Rabbana walakal hamdu. Niki Nabi i'tidal niki teng hadis niki nggih. Niki Nabi macane namung Rabbana walakal hamdu.
Mulane jenengan nek itidal maca niki tok oleh. Nggih. Mboten ate napa biasanya awake kan Rabbana lakal hamdu mboten ate wa. Niki enten riwayat lindu nggih. Nah, di riwayat hadis niki Rabbana walakal hamdu. Di riwayat yang lain nih Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Boleh sampai itu. Paling ora maca Rabbana walakal hamd. Rabbana walakal hamd. Ya tadi terutama nang ini kok traweh niku rada cocok banter-banteran Rabbana walakal hamd ngoten mawon. Nggih. Susu salat aja niku di wayahe budal-budal ziarah wali songo. Ayo budal-budal lah niku salate aja dawa-dawa, dawa-dawa ditinggal sampeyan. Ya nggih. Gusti Allah niku pun masyaallah memberikan jalan keluar terhadap segala macam problem-problem kita. Wala yaf'alu dzalika hina yasjudu. Nabi tidak mengangkat tangan ketika sujud. Ya, tolong diperhatikan, ajeng sujud Nabi mboten ngangkat tangan. Kan niku Rabbana lakal hamd ngangkat tangan toh. Terus jenengan lajeng sujud niku ora oleh ngangkat tangan meneh. Ngangkat tangane engko. Nggih. Nah niku takbir indika ruku' tidak niku. Ketika mau sujud tidak boleh ngangkat tangan. Walahina yarfa'u ra'sahu minas sujudi. Nabi juga tidak pernah ngangkat tangan ketika bangun dari sujud. Niki Pak sing sering salah. Niki sing sering salah. Nabi lho niki hadis sahih. Dilarang ngangkat tangan ketika bangun dari sujud. Biasanya rakaat pertama bar sujud, kedua ngadeg Allahu Akbar tangane ngangkat. Niku mboten pareng. Sing diolehi napa? Mboten nalikane tangi saka sujud, tapi nalikane tangi saka tahiyat awal. Bar tahiyat awal ngadeg Allahu Akbar niku sunah ngangkat tangan. Di luar niku nggih. Nah, setelah napa niku sujud tidak boleh ngangkat tangan. Bahkan sebagian ulama menyatakan Pak ngangkat tangan itu batal loh Pak. Bar sujud kok ngangkat tangan niku batal. Napa? Karena ada 4 gerakan. Napa gerakan tangan ini loro bareng. Ini ngangkat pisang ini dihitung loro karena kanan kiri. Medun berarti sudah 4. Makanya niki hati-hati nggih. Nek ora ngerti jenenge ora ngerti ora apa-apa. Iki wis liwat sakniki pun ngaji utawa lali. Kadang niku lho laline wong niku ngoten. Ngangkat tangan. Makane nak lali nggih mboten napa jenenge lali. Wong lali nambah rakaat mawon nggih tetep sah. Apa meneh kok mau nambah niki nak lali mboten napa. Tapi nak disengaja batal. Apa meneh ro. Nggih, niku batal. Pun berikutnya wawadul amini ala shimali, termasuk sunnah hayat tadi sedekap meletakkan tangan kanannya di nemplek tangan kirinya. Tengene hadis niku sedekap tangan tengene tengah ngarep. Tangan kiwa tengbu gak diwalik nggih mun diwalik. Oh keliru diwalik Allahu Akbar kiwane ning ngarep. Boten tenggene riwayat hadis sing tengen tengah ngarep sing kiwa tenggu guri. Ngoten. Lah perkara nyeketeme pripun? Lah niki nyeketeme niku macam-macam nggih. Enten beberapa riwayat. Iki tenggene Buya nulis buku. Niki sedekape dan niki wau bukune Buya Syekh napa
ya di napa Ihya Ulumuddin ini sampai dada sejajar pundak, niki di atas telinga sejajar dengan daun telinga. Tangane biasa ya. Ketika takbir tangane ora oleh ngeten, ya ora oleh ngeten, tapi biasa. Biasa. Itu posisi tangan. Niki sedekep ini. Niki gambar sedekep. Jenengan ningali dhewe. Nggih, sedakepe niki sing penting tengene ning posisine sembarang ning di atas wingi pun sampene di atas dada ngeten iki. Napa? Ngeten. Nggih, tangane ngeten. Terus mak gambare niki kurang pas niki. Soale gambare napa namine? Nggih. Napa namine? Ya pas lah. Jadi sing tengen nang teng ngarep nggih. Teng ngarep niki ngeten, di atas dada ngeten atau di dada ngeten utawa sing biasa ngeten nggih. Biasa ngeten. Tangane ngeten. Niki di atas pusar. Kemudian di bawah pusar. Niku ngoten. Monggo nae anu nggih saged tugas bukune. Pun niku terkait meletakkan tangannya. Nggih. Sing penting posisi tangan kanan di depan, tangan kirinya di belakang. Niku hadise ngoten. Berikutnya wa tawajjuhu, kemudian membaca tawajuh nggih. Tawajuh niku napa nggih? Niku terkait dengan meletakkan tangan kanannya di atas, bukan di atas ya. Nempel tangan kirinya, tangan kanannya di depan. Ini diriwayatkan oleh Wa'il bin Hijr radhiyallahu anhu ra'a Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam rafa'a yadayhi nadakhala bis sholati tsumma wada'a yadahu yumna 'alal yusra. Ini hadisnya sahih nggih. Diriwayatkan dari Wa'il bin Hijr radhiyallahu anhu, sesungguhnya dia Wa'il melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat kedua tangan beliau ketika takbiratul ihram di dalam salat, kemudian beliau meletakkan tangan kanan beliau di atas tangan kiri. Iki aja kliru, kok di atas dikira ngene. Mboten, nggih. Niki lak di atas kok. Ngene bahasa Arab niku ala. Ala niku pokoke perkara nak nemplek niku jenenge ala. Gawe kata ganti, bukan kata ganti nggih. Kata napa niku namine hubung nggih. Itu menunjukkan tempat niku nak nemplek niku gawe ala. Nak mboten nemplek niku ndamel fauqa. Ya, nak nemplek niku ala. Jam niku nggih nemplek ning tembok. As-saatu alal jidari. Jadi jam nemplek ning gone tembok. Nggih iku ngoten damel kata ala. Semuanya ala. Niki nggih ngenten. Al-kitabu alal maktabi. Kitab di atas meja. Iku ngoten. Sing sip iku basa Jawa. Basa Jawa ini sip. Wakeh kosakatane nemplek. Nek ning tembok kan nemplek. Nek ngeten iki ning dhuwure. Nggih. Ning dhuwure meja. Tapi nek basa Jawa ndukur niku gak dibedakno ngene karo ngene. Niki kan ning ndukure ya. Nah wong Jawa karek nambahi ae. Ning dhuwure meja. Kok nak ngawang berarti gantung ning dhuwure meja kan karek ngono ditambahi maneh. Nah basa Jawa, tapi antik kok nek awake dhewe sinau basa niku antik. Antik. Masyaallah, banyak ilmu-ilmu Gusti Allah mriku. Ya niku diletakkan tangan kanannya, nemplek tangan kirinya, tangan kanannya posisinya di depan. Nggih. Iki nah ngendikane Ustaz Ihya
ngeten iki posisi tangan nih. Jadi dicekel nggih. Dicekel. Nggih. Mboten ngeten. Nggih. Nah, ngendikan Ustaz ya niki diriwayatkan dari beberapa hadis niku ngeten. Jadi medun jempole teng lho ngeten dikujengi di tangan. Mboten ngeten. Tapi masih upama enek sing ngeten ya tetep sah. Ya tetep sah kok sing jenengan bar ngaji iki langsung diseneni gak sah iku ogah tetep sah. Karena dalilnya itu tidak di dalam riwayat Muslim ini tidak menyebutkan harus seperti ini. Hanya meletakkan tangan kanan Nabi di nemplek di tangan kirinya dan posisinya tangan kanan di depan. Perkara ini enggak ada dalilnya di dalam hadis ini, tapi di dalam hadis yang lain ada. Nah, kalau seperti itu makanya posisi napapun iki ngene kah tetap sah. Tetapi karena ini diperkuat oleh hadis yang lain, maka posisi ini lebih utama. Nggih, posisinya tangannya di ngeten Bu, cekel ngeten. Nggih. Boten nempel gebyar tapi tangane jempolane tenggene nginggil niki sing niki teng ngandhap niki lan cakep nggih. Ngoten. Driji sing papat ning ngisor jempolane teng ndukur. Ora gebyar siji papat tenggene tangan. Mboten. Upama ngeten nggih tetep sah. Oh dikira gak sah nggih. Sekali lagi walaupun gebyar ya tetep sah. Tapi sing utama ngeten. Nggih, tangane sing siji papat teng ngisor, jempolane teng ndukur. Pun wis jam 5 iki. Terus niki setelah Nabi sedekap ngoten wa tawajjuhu, Nabi kemudian membaca tawajjuh. Napa tawajjuh? Ya wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Niki doa iftitah wingi pun kula sampene variasinya banyak nggih. Variasinya doa iftitah niku banyak termasuk niku wajjahtu. Niki wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Niki doa iftitah. Kemudian boleh membaca ini ya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Niki doa iftitah. Nah tengene hadis yang pertama niki hadis yang pertama ruya Muslim an Ali radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam in kana idza qama ila sholati qala wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Niki lak tengene hadis niki Pak. Satu paket hadis niku mulaine saking wajah tu ya. Wajah tu mboten ke kabiro. Kabiro itu di dalam riwayat hadis yang lain. Makanya ulama boleh Pak menggabung antara hadis satu dengan hadis yang lain digabung digandeng. Makanya dadine kabiro ne awake dhewe kabiro walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Kemudian ditambahi ini wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Niku gabungan dari dua hadis. Lah jenengan umpamane wektune cepet nggih. Makane sing penak ngoten mawon Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Bismillahirrahmanirrahim. Niku nek wektune cepet niku tok mawon diwaca. Utawa liyane diwaca langsung wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh hanifan wa ma ana minal musyrikin. Hanifan musliman boleh. Hanifan wa ma ana minal musyrikin.
inna sholati sak teruse. Nggih. Cuma dieling-eling sing ning ngarep iku wa ma ana minal musyrikin. Aja keliru lho, niki gawat nak keliru. Wa ma ana lan ora ana sapa ingsun ra ana iku minal musyrikin termasuk wong-wong sing musyrik, aku gak termasuk wong musyrik. Nak keliru wa ma ana minal muslimin ora ana sapa ingsun termasuk wong Islam, wah gawat. Jadi aku dudu wong Islam. Lane hati-hati niki nak maca kabira. Nggih, sing ngarep wa ma ana minal musyrikin. Eling-eling niki. Niki sering niki. Ora nom ra tuwek niki, ora bayek raren. Sering kadang-kadang brencok, bledru, akhirnya sing ngarep tambah muslimin, sing mburi musyrikin. Lah padahal sing mburi ini la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin, dan aku termasuk orang-orang muslim. Dan nanti kita buat damel musyrik wa ana minal musyrikin, lah naudzubillah min dzalik, aku termasuk wong sing musyrik. Wah gawat iki. Mulane tolong dieling-eling sing ngarep musyrikin, sing mburi muslimin. Nggih. Nah wa ma ana minal musyrikin ya. Wa ma ana, ma itu tidak. Wa ma ana minal musyrikin. Nak wa ana minal muslimin. Nak ono mane musyrikin. Nggih. Nak ora ono mane niku muslimin. Niki hati-hati. Mulane nek sing aman niki, sing aman boten damel kapan wajah tumut kabiro walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mun wonten Fatihah ngoten mawon. Nggih. Niki sing nek jenengan kok ragu, iki musyrikin apa muslimin apa anu. Lah niku wis semua gak sah diwaca. Kan kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, langsung bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Pun ngoten mawon, nggih. Makane dieling-eling niku nek ana ma wa ma ana minal musyrikin. Nek mboten ate ma wa ana minal muslimin. Nggih. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Masyaallah. Nah sing aman niku damel doa iftitah Muhammadiyah. Nah Muhammadiyah damel niki Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'atta bainal masyriqi wal maghribi. Allahumma naqqini minal khotoya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danasi. Allahumma apani aghsil khotoyaya bil ma'i wasalji wal barad. Niki doa iftitah sing sering diwaca kanca-kanca Muhammadiyah. Nah jenengan nek maca doa iftitah niki sah Pak nggih. Bener dan juga sah. Aja peh iku nggone wong Muhammadiyah kok gak gelem ndonga. Aja, ora apa perkara Muhammadiyah niku lho hadise enten. Imam Syafi'i membolehkan juga dengan doa iftitah itu. Saiki masalahe ya apa ya? Bacaan sholat wis diklaim iki bacaane wong ento, bacaane Muhammadiyah. Ojo ngoten niku sing penting enten dawuh Kanjeng Nabi dan tidak menyalahi aturan yang ditetapkan oleh Imam Syafi'i. Ya padha. Mboten masalah, ngoten lho. Nah niku enten melih jane donga iftitah melih nggih. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Niki enten doa iftitah. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Niki doa iftitahnya. Lah doa iftitah niki sing niki terakhir niki sing sering diwaca kalih mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi mboten damel kabira sing diwaca niki subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Niki Imam Hanafi doa iftitahnya sing dibaca niki sing terakhir niku riwayat hadis Imam Baihaqi. Pun jam 5 mungkin lanjutane insyaallah minggu depan 2 minggu lagi. Anda sedang apa? Nggih. Sama imam napa namu masuk ke sini. Nggih.
mau masuk pripun lan itu. Bar tahiyat akhir niku terus ngadeg niku termasuk sunah ngangkat tangan apa mboten? Nggih. Nak mampu masbuk niku wau sing dilarang patokane nggih. Patokane hadis niku yang dilarang adalah ngangkat tangan ketika selesai dari sujud. Dan tadi jenengan nak masbuk kan misalkan mulai sak rakaat. Sak rakaat kan lungguh tahiyat bareng imam. Nak ngadeg ngangkat tangan gimana? Boleh atau tidak? Boleh. Kenapa? Yang dilarang itu ngangkat tangan ketika selesai dari sujud. Hadisnya begitu ya. Bukan kalimat hadisnya itu dilarang ngangkat tangan ketika bangun dari tahiyat terakhir ketika masbuk, tidak. Tapi kalimatnya di dalam hadis adalah dilarang mengangkat tangan, berdiri mengangkat tangan ketika berdiri dari sujud. Dan ini kan mboten bar sujud, nggih. Bar maca tahiyat mergo ngetutne imam. Makanya ngangkat tangan boleh, silakan. Nggih. Enten malih? Sampani kita mau langsung inna sholati. Mboten apa-apa. Mboten napa-napa. Inna sholati wa nusuki mboten arek kabira nggih. Mboten napa-napa. Langsung inna sholati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Boleh. Tetapi yang afdol itu rangkaian hadisnya, Pak. Wajah tu wajiyah. Nggih, rangkaian hadisnya dimulai dari wajah tu wajiyah sampai wa ana minal muslimin atau kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila bismillahirrahmanirrahim. Niku nak di dalam rangkaian hadis. Cuma mau dipotong, ya nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa dipotong. Artinya kudu motonge sing bener nggih. Motong sing bener napa? Satu kalimat yang utuh. Lah niku wae. Dan jenengan motonge mboten pas. Misalkan kabira walhamdulillahi mandek. Padahal lanjutannya walhamdulillahi katsira. Dan itu satu kalimat yang utuh. Wa subhanallahi utawa kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi. Dan ini tidak sempurna. Padahal wa subhanallahi bukrata wa asila. Jadi memotongnya kalau satu kalimat yang utuh boleh, silahkan. Jangan sampai kita motong bukan pada satu kalimat yang utuh. Kecuali ketika imam tiba-tiba kita kabira walhamdulillahi katsira. Ini Pak upama walaupun belum sempurna, tetapi kalau imam itu langsung bismillahirrahmanirrahim itu lebih utama mendengarkan imam. Ya, nah pas imam bismillah kabirone leren niku sing utama. Nggih. Makanya didahulukan mendengarkan imam membaca Al-Fatihah. Ini tadi sekali lagi kabiro itu tadi hukumnya sunnah. Makanya begitu imam membaca Al-Fatihah, aktivitas maca kabiro leren plek didengarkan suara imam. Jelas nggih? Nggih, pun karek lakon imam. Allah merawat dan bener lagi. Gusti Allah salah satu pulau. Kita tutup dengan berbaca subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.